see see veel on? Oled neid võtmeid näinud? Imed nad üldse alles on? On jah? Tere jälle Karel, Martin, Banderas, Tanel ja Mannergu meeskond majandub või? Jaa, teeme üle pika aja väiksed kiiremad või? Väiksed kiiremad, et meil olid nii suured plaanid. Ja siis need kukkusid ümber. Kahjuks. Tänaseks me tegelikult teame, et kui me seal eelmises videos ütlesime, et toimub Mannergu 19. siis kahjuks osavõtjate arv oli nii kesine ja tagasihoidlik, et see lükati nüüd siis järgmisse kuusse kunagi märtsisse. Aga see ei tähenda, et me seda autot peaks ikkagi võistlusvalmis ära tegema ja jätme seda viimasele minutile. Martinil ei ole varsti ühegi autoga sõita, ta tahab ka Mannerguga sõita. Ja märtsis ei pääse siia mingid autod sisse enam, sest siis on siin drifti autod ainult sees. Paradiis on seal. Et me ajame ikkagi, me teeme selle plaani ära, et te näete hommikul seda videot. Me ei lähe küll siis laivi tegema sinna autoringile, aga me teeme seda laivi siis Tabasalu ringil. Et teeme siuke maxed out test and tune. Et me teeme simulatsiooni siis Mannergu sõidust miniversiooni. Jah, mõtleme ise välja omale mingid challenge'id ja teeme ikka ajasõitu ja vaatame, kes see kõvemad on. No ongi selles mõttes, et me ei ole aasta ka käinud, et käsi on roostes, et tegelikult olekski hea korda teha ja proovida stabiilsust ja proovida rattaid vahetada, proovida erinevaid rehvirõhke, erinevaid seadeid. Me ju kõik tagaveolistega ainult sõitnud kogu aeg. Ja siis meil ongi tegelikult on vaja ka ju laivi tehnikat, see, et GoPro kinni jookseks, kaamera nurgad, kaamerad paika panna, vaadata ja testida, et siis püha üritusele juhtuks mingit äpardus. Pea proov ühesõnaga. Nii et Banderas on valmis. Kas läheb Särtsu masinat vaja või ei lähe? Läheb küll. Ei lähe. Aasta otsa vedelend. Kurat, aga äkki keegi võttis Aku juhtme maha viimane kord. Kahtlen. Ma minu arust võtsin. Võtta lahku üles. Kas on Aku juhe peal või maas? Äkki pole aknudki enam alles. Äkki keegi on Aku ära võtnud. Peal või? No siis ta ei lähe käima. Oota, ma proovin. Ei lähe ja ilmselt. Siin on mingi hiired peda teinud. Ilmselt on jutt läinud. Jätta pilti kätte. Nüüd pilti ma vaatan, et rotid on vist kakanud autosse. Need on samad, kes me välja viskasime siit garaažilt. Ei ole mingit pilti, jah. On küll siuke imelik rotilõnd siin. Läheme viima otsa Smart Servicesse pärme. Vaata, kui ta nii tühi on, siis tal ei ole seda üldse resistantsit. For start. Läks, nüüd. Ruttu. Rotid on mingi peda teinud. Vaata, kes läbi seda, aga väga hull ei ole. Soojaks ja uus õli ja... Uus Gulf õli sisse laseme soojaks, käime pidurid üle, uued pojamehed, meil on see nimekiri on pikk. Vaatame ta üle.
töö käib. Vanem pidurioperaator, kuidas läheb? Kuule, üks on tehtud, teine ka kohe. Nii, mis trikki sa tegid siin enne? Alt ülesse. Muidugi. Ja. Et Mannergul on pidurid on ühed olulisemad asjad ringrajas üldse siin, et kui driftis ei ole pidurit väga vaja, siis ringrajal on otse pidurdada ja kõvasti pidurdada ja päris palju mitu ringi pidurdada. Muidu paned kuhugi võssa. Võpsikusse, et tegelikult avastasimegi siin, et pidurivooliku üks asi lekib siin. Voolik on ära vahetada, voolikud võiks korras olla ja pidurivedelik võiks ka tasemel olla. Ja kõik pinnad võiks puhtad olla, nagu Banderas siin nühib. Tip-top. Et ees on suhteliselt lihtne tegelikult klotsidega ja tükid tulid meile Force'ist, nagu ikka vaagautodele. Taga paneme ka uued laagrid, kettad siis, et see on siuke huvitav süsteem, kus ketta sisse käib laager, et on siuksed koonuslaagrid, 2 tükki, üks on välimine, see on sisemine, simmer käib taha, et need saaled siis põhimõtteliselt pressitakse või koputatakse siia sisse põhja ja siis läheb laager peale ja siis tuleb seda ilusti õigesti reguleerida, et seda ei saa lihtsalt toore jõuga kinni keelata, vaid seal peab olema väike paisumislõtki asjad ka tal, et seda tuleb käe järgi teha. Siis pärast pannakse splinti asjad sinna peale. Et pidurid seismisega, kui auto aasta otsa seisab, mis juhtub, et ühe koha pealt, kus klots on, ei lähe rooste nii palju, teise ringiga läheb rooste. Ja kui sa hakkad taga pidurdama tegelikult, siis ühe koha peal hakkab tegema taga tsõnk, et ta jääb jõnka sisse ja seda on pedaalis kohe tunda. Ja tegelikult juba eelmine kord olid meil taga need, või tähendab esimesed kettad juba natuke kõverad ja haiget saanud, et järsul pidurdamisel sa tundsid, kuidas ta hakkas rooli väristama natukene. Et tavaline asi ringkal, kuluvad need pidurid ka, aga õnneks Mannergule kõik see set jääb alla paarisaja euro. Ta ei ole vist isegi 200 eurot, kui sa võtad uued kettad, uued klotsid ja me võtsime head klotsid, AT-klotsid, mis kuluvad palju aeglasemini kui need pehmed klotsid nii-öelda. Laagrid, me vahetame veel õli ära, kojamehed, Tanel vaatab veel õhufiltrit ja süüteküünlad ka, et süüteküünal on ka siuke kahtlane, hakkab 3 nurkaks minema. Et väikse auto omamine, rida 4, väga odav. Hoolduse saab umbes 300 euroga tehtud, kui see oskad. Ma räägin, et Emmel läheb varsti remontis, mul on millegi sõita. Ja siin on katt all ja tegelikult need kleepsud seda autot tegelikult väga kiiremaks ei tee, et tegelikult saab talle täiesti ülevaatuse. Lähme proovime. Tean, mis ikka. Ma arvan, et see tehniliselt korralikum kui iga teine polo siin kuradi linna peal. Eriti veel veermiku mõttes. Välimist iluroostet on, aga läbivad auku otseselt veel ei ole, aga varsti hakkavad tekkima. Natuke seda spreid peale ja läheb. Ega rahvas peabki varsti meile andma teada, et mis järgmise Mannergu plaan. Mis see on, uus Mannerg? Võtaks ikka uue või ehitaks nullist. Maglustab äkki turvapuuri sisse ehitada. Lammutasid ära või? Me paneme siia selle oma vampiira ja numbraluse. Kaarvertikaliga koos või? Kuule, räägimegi Kaarvertikalist ka siia. Jumal head meil tuletasid. Teab, mis videot ma eile vaatasin Mannergu kohta või? Siis kui Alex ja Tanel avarii tegid selle Mersuga. Jaa, see on ju ka avarii teid. Nii et... Mersu tassid oli kõik üle katuse käinud. Ei, no ei käinud üle katuse. Ei käinud, jah. Aga link on üleval sellest eelmisest äpardusest, kui polo oli liikluses, siis sattus liiklusõnnetusse tõesti. Oleme hüppanud arvuti taha ja rääkides numbri alustest, mida kohe Martin paigaldama hakkab, et meil on terve hunnik neid. See vampiira logo ei ole siin kõige suurem, aga kõigile, kes kommenteerivad seda videot, loosime välja siis paketi 2 numbri alust, lihtsalt random järjekorras ja kirjutame sinna, kes võitis, siis saate meiega ühendust võtta. Aga vaatame polo väljavõtet, 2005 aastal tulnud Taanist on see pill. Taanis on toimunud midagi ja tegelikult 2007 on Eestist tulnud ja väga pikalt olnud Eestis ja me tean, et tal oli väga pikalt üks omanik. Läbisõite vaadates autol on aus, 134 000 kuni Eestisse tulles on siis vaikselt küveldanud 225-ni. Ja ma ei tea, me ennem rääkisime ka läbisõidust, palju ta nüüd ees on meie käest sõitnud siis. Ja see õnnetus, mille korraldasid seal, kes see roolis oli, Alex oli roolis ja Tanel oli kaassõitja, kui nad Mersuga kokku said, näete, on täiesti registreeritud siin Eestis, tundmatu. Ja ega siin rohkem puud, jällegi pilte ei ole, siis auto varustust toodud, et Kaarvetikalis kehtib vampiira ja sooduskood ka ja nüüd saab sealt kuni 20% siis väljavõttest või reportist nii-öelda alla. Nii et kasutage ja lähme remondime nüüd Mannergut edasi.
keerutan Paku tooliga ringi. Nagu nägite, siis kasutasin Paku tööriistaga taga, et keerata supporti kolvid tagasi, et siuke vigur on välja mõeldud. Banderas vaatas, mis asi see veel on. Issand imet. Issand imet või? Ja millega me siin veel tegeleme, et meil on siuksed huvitavad adapterkitid, mis teeb siis Polol on muidu 4x100 auku valem. Siis müüakse siuksed adapterid käivad siia külge, siis sa saad panna 5x112. Ehk me saame kasutada neid Audi ülikergeid ägedaid velgi. Et need on tõesti väga kerged. Kui keegi ei tea. Ma ei tea mitu kilo, aga kunagi me mingid katsid tegime. 7 midagi oli vist. 7 vist midagi. Rehv on ka tegelikult täitsa hea veel. Need rehvid on Arti juurest kunagi tulnud ja need on semi-slick vihma jaoks. Kandiline ei ole või? Seda ma ei tea. Alla panema keerutama. Balansseerimispinki meil ei ole, seda ei ole vaja ka. No all keerutad, siis näeb tegelikult. Toyod. Toyod jah, need on tegelikult väga hinnatud rehvid, need on R1 veel vist. Jep. Väga hea gripp oli nendega vihmaga sõitis eelmine kord tegelikult või lume peal oli örtsiga sõitis, et me olime päris kiired. Rehvi hooaeg on varsti tulemas tegelikult Arti juures saate kasutada Vampiroja 2023 sooduskoodi, saate rehvi hinnast alla. Ja vahelduseks, kui Arti käest võite turuuuringut teha, kui Artil ei ole rehve pakkuda või mis hinnad seal on, siis on tegelikult MT Shopi kodulehe peal, lehekülje pealt võimalik ka vaadata rehve, nii et hooaeg on tulemas, valmistuge, äkki ei olegi rehve saada varsti suvel. Siis vahepeal on mingi ikaldus naelrehvidega oli. Kumm saab otsa. Kumm saab maailmast otsa. Kummipuud ei kasva nii kiiresti, kui driftimehed rehve põletavad. Et vaadake mõlemad leheküljed järgi, et saate teada, mida pakutakse turu peal. Nii, ja mis nüüd on? Laseme õli ka välja siis või? Aitab tänaseks või? Jätame ööseks akud laadima ja õli jooksma. Ole niis, käi midagi. Oota, meil on õli siin täis. Nagu ootan peal, tuleb ära vahetada. Siin on mingi suurem filter, jah? Vaatame, mis see on. Põlikutega. Käides ka või? V719/15. Kunagi sai siia valitud ju tuuningu õlifilter. Suurema mahutuvusega. No näed, Gulfi õlina. Puhas isegi, jah? Kuule, aga okei, las ta jookseb, paneme siia mingi kausi alla või? Võtab filtri ka ära. Paneme kausi alla ja laseme auto alla, sellepärast, et vaatame, millal viimati õli vahetutatud sai, palju sellega sõidetud on ja proovime OBD junni, et meestel, IT-meestel on siin mingi idee, et äkki saab OBD junni kaudu autost mingid pöörded ja mingid andmed veel. No, inimesed saavad lambda näite vaadata näiteks. Täis nagu RC Live juba võtta. RC Live pidurdab, millal gaas käib, käiguvahetuses. Ja siis Banderas vaatame, kui sa mingi lailusega hakkama saad. Rooli asend on ka meil ja meil täis data. Pärast saab näpuga öelda, näe, mis sa valest tegid. Piduri signaali jaoks me peaks panema lisaanduri, aga et siis saaks tugevust mõtta. Jah, kuna see auto on nii vana, seal ilmselt sealt väga palju näite ei saa. Aga ABS-i aju oleks veel terve, siis võib-olla saaks. Võib-olla siis saaks. Aga praegu ilmselt ei saa. Ilma mehed sõidavadki, tõeliselt mehed sõidavadki. Ei seda küll, aga sealt näeks näidu, kui tugevalt sa vajutud. Seda küll, et siin ei ole väga palju andurid kahjuks. The next day. Jah, valan siin õlimannergusse. Racing 10V60 läheb mannergusse, nagu meie võidusõidu autodesse. Ja määrib, kuumaks läheb, siis ei lähe nii vedelaks. Läbu. Ja vaata, näed, hea, et ma eelmine kord Gulfi klepsu panin siia. 10V60, õlifilter, kurat õhufiltri vahetasime ka, ei usu, see oli nii must. Ma arvan, ma nalja pärast linnukesi siia teinud, hoolduse värk. Aga see ongi täpselt aasta peaaegu tagasi vahetatud seal, 3. etapp on kirja pandud ja me sõitsime ainult selle õliga 300 kilomeetrit ümmarguselt, ühe etapi 4 tunnise. Ma ütlen, milline raiskamine, näha on, et kohe sponsor on Gulfne, kokku siin ei hoita. Nii et see osa on tehtud, paneme selle korgi peale. Mis siin veel ära tehti? Ära tehti siuksed asju, et küünlad panime uued, et näete, ma ei tea, kas kaamera fokusseerib ära, aga küünal on natuke kolmnurkseks muutunud siit. See tähendab seda, et on kulunud, õli on ka põletanud, see on normaalne. See peabki olema, kui käima paned, siis näed ka, et sinist viskab ikka. Hea, uus õhufilter, uus gaasitross sai. Ja nüüd on pidurite kallale, sellepärast üks pidurivoolik oli mäsaks, pojamehed saab ära vahetada ja pidurivedeliku vahetame ka osaliselt ära, et õhutame ja särki-värki. Nüüd siin on üks voolik olemas.
viimased sammud, et saada minna testima. Nii et hakkame tööle. Koonusfilter olemas. Nii, see on valmis. Laseme sul kapoti kinni või? Kurat, see oleks lüü kõva. Ei olegi soft close'i või? Ready to race. And it never opens again. No, ikka tuleb lahti äkki. Jätsime pool slikid alla, et me läheme kindla peale välja, et rada on kuiv. Kuule mingid miinuseid ja toisku lubab. Pühapäevaks või? Ma ei tea. Ma vaatan. No vaata. See on nali nüüd. No, kui lund tuleb, siis vaatame. Pagasnikus on olemas see kitt. Kuule, aga siis me saamegi teha seda WRC värki, kes mis rehviga peale tahab minna, et kas rehvi valik on õige ja mitu tagavara kaasa võtad ja... Laupäeval on 80% olnud praegust ilma teadete järgi. Laupäeval tuleb vahe ja siis tuleb. Aga samas laupäeval on soe. No aga kurat, meil on konti lamell olemas ju. Nagu rallimehed, võtta veel kaasa. Kuule, 1,5 slikk on isegi olemas seal. Oota, 2,5 slikki. Mingi jama on. Kus üks talvekas on? Räägis puruks raudselt. 1, 2, 3. Siin, 2,5 slikki on ka veel. Westlake, teine valik. Me saame valida 3 rehviga. Nagu palju WRC's variante. Päriselt. Rootsi rallil ilmselt väga palju varianti olnud. Nael, mis maha tuleb. Aga muidu ikka on. Pehme või kõva tavaliselt. Jah, ajame välja pilli ja laseme soojaks, laseme piiresse ka või? No. Lõpetuseks ikkagi. Laseme sumpsist mingi ilusa sorina välja lõpuks. Laseme porgandi välja sealt. Selle äpi värgendusega läks niimoodi, et see on nii vana OBD2 on tal küll, aga tal on see mingi K2 või Z või ma ei tea, mis see... Ära ütle neid. Mõni diagnostik naerab pärast. No las naerab üle, mina ei mäleta neid enam. Et see on nii vana, et need OBD junnid ei loe seda ja see race track äpp, mis meil on, et kus sa saad panna pöördeid ja pidurid ja asjad nii palju, kui sul autolandureid on, et me saaks teha nagu selle veel ägedamaks, siis see kahjuks see pill ei võimalda seda. Ei, no kõik on võimalik, aga meil lihtsalt praegu hetkel ei ole mõtet arendada seda. No ei ole, lihtsam oleks uus manner kosta, mille OBD töötab. Muidu hakkame siin ise andureid kuradi külge panema ja panema Alteki külge. Analoogsignaale kuradi lugema Arduinoga. Softi. Kuule, juhtvestikku saaks panna ja ajused võidused autod ära võtta. No mul on ka üks aju riiulis. No, paneme proga aju siia, isegi su trihti autol pole proga aju, aga manner kul on. Paneme, siis tellime selle wish.comist väikse kompressoriga. Ei tohi olla. Peidame ära kuhugi istma. Nitro ei tohi ka olla või? Väike šot, 100 sotti, kepsud koivid lendavad. Kõik rivaliks. Nii, aga ajame ikkagi soojaks korra ka, ajame piire ja vaatame, kus vendid ja sooja tuleb ja nii edasi, nii et sõidame välja. Kurat, lund sajabki juba mingit jama lihtsalt. Paugu pilla vähemalt. Vaatame väikse selle nupuga üles. Siin saab ise diskot teha sõidu ajal, kui igav hakkab. Elmari saab käima panna kassettraadioga. Siit lükkad vaid peale, hops. Vaata, mis siit tuleb. Mis teibi peal on? Teist pidi keerama. Noored, olete näinud sukst asja või teate, mis see on või? Sellega ei saa helistada. Pooled kindlasti teab. Kuule, meil on lindi vahele tõmbanud ju. Täitsa lõpp, see on tuksis ju. Saagi kuulata Mati Nuudet. Midagi nagu oli, oih. Näe, this is error. Me peame uue kasseti ostma mannergi jaoks, see on küpse. Harilikku pliiat pääs. Harilikku pliiat, ei see on siit vahele tõmbanud, vaata, see on siit juba väljas. Näe, sellega on juba nii. Jätab vist kõik kaput. Reliikia läheb siia. Kuulab siis vaikust. Uus 1000 ampiire. Kurat, vaata. Hingeldama hakkas kohe. Lõhun ära siin veel. Mootoril pool soen juba külmalt ja last neid.
jah. Maha rahunes, tohib vanakest ehmatada niimoodi äkitselt, et 70 kraadi töötemp ei ole tema jaoks ikkagi hea või? Hakkab hingeldama vanamees. Vot, mõned kleepsud tuleb veel ära vahetada ja tegelikult me olemegi peaaegu valmis siis. Üks mees on puudu, Banderas oli eile vahetusmees, Tanel aitas hädast välja. Ma arvan, et Mannerga on valmis. Täna on hommikul video, näete siis tulemas on live. Me üritame laivi teha Tabasalu kardirajal. Ma ei tea isegi kellaaega, mille alustame, 3-4 äkki, ma alustan varem seekord. Sellepärast me pimedas ei viitsi väga sõita, siis te ei näe ka midagi, et tuled ainult sõidavad seal. Aga lõpetame niimoodi, et teeme minisimulatsiooni siis. Iga üks saab vaid 15 minti sõita. Siis teeme vahetuse, just 15 minti. Siis saab 2 tundi sõita või? Pool tundi nägu ikka enne, niisama mõttes kohalegi või minna. Jah, pool tundi nägu ja siis vaatame rehvi valikut ja rataste valikut ja vaatame, kes kõige kiirem on. Kas me teeme siis stabiilselt kõige kiirem või loeb parim ringiaeg, kes saab võistlusel alustada. Aga Mannergul läks ju ka nüüd ringi aja peale, ei lenda? Ei veel ei ole läinud. Ei ole läinud. Ei ole või? Ei, me võime mõlemad teha ka selles mõttes. Siis saad võidelda oma ringi aja pärast, aga see ei pruugi su stabiilsusele hästi mööda. On maa stabiilselt kiire. Nii et vaadake õhtul laivi, vaatame, mis sest välja tuleb, kas bussi inverter elab selle üle ja kõik seiklused, mis on, et see on testikas. Ärge väga solvunud olge, kui ligad ja logad ja asjad. Ja kui üks laiv kinni läheb, järgselt tuleb teine laiv kolmatile. Olge valmis, võtke ohtalalt krõpsu ja jooki ja küll pulli ikka saab. See lubad siin 2 korda 15 minti, ta lubab meil seda. Kuule, loe kokku need kleepsid palju siin on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Valimisreklaam on ka siin. Valimisreklaam Jüri päevaga isegi on seal. Ja tal tuleb 11. Manner, kui ta need kõik korrad õhku pole lendanud, siis miks ta nüüd peaks lendama? Jah, tõsi. Noh, sellise pommuudisega lõpetamegi. Page like, subscribe ja kommenteeri.